السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. وقال الله تعالى: يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وقال الله تعالى: إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بئس عبد الدينار وعبد الدرهم وعبد الخميصة. إن أعطي رضي وإن لم يعط سخط. تعس وانتكس، وإذا شيك فلا انتكس. طوبى لعبد آخذ بعنان فرسه في سبيل الله، أشعث رأسه مغبرة قدماه. إن كان في الحراسة كان في الحراسة، وإن كان في الساقة كان في الساقة، وإن استأذن لا يؤذن له، وإن استشفع لم يشفع. رواه البخاري. وعنه رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان، فيقول أحدهما: اللهم آت منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم آت ممسكا تلفا. رواه البخاري. وعنه رضي الله تعالى عنه أنه قال: سأل رجل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الصدقة أعظم أجرا؟ قال: أن تصدق وأنت صحيح شحيح، تخشى الفقر وتأمل الغنى، ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا، وقد كان لفلان. رواه مسلم. وعن أبي موسى رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما مسلم كسا مسلما على عورة كساه الله تعالى من خضر الجنة. وأيما مسلم أطعم مسلما على جوع أطعمه الله تعالى من ثمار الجنة. وأيما مسلم سقى مسلما على ظمأ سقاه الله تعالى من الرحيق المختوم. رواه أبو داود والترمذي. وعن صهيب رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما عمر بالقرآن من استحل محارمه. رواه الترمذي. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. رواه البخاري. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا هريرة، تعلموا القرآن وعلموه الناس، ولا تزالوا كذلك حتى يأتيك الموت، فإن أتاك الموت وأنت كذلك زارت الملائكة قبرك كما يزار البيت العتيق. رواه البيهقي. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر، لأن تغدو فتعلم آية من كتاب الله خير لك من أن تصلي 100 ركعة، ولأن تغدو فتعلم بابا من العلم عمل به أو لم يعمل به خير لك من أن تصلي 1000 ركعة. رواه ابن ماجه. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ikhlaser sóhit tinbar durud córif fori. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بھوک پیاسوں کو قبائی دی، سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائی دی، سلام اس پر کہ جس نے فضل کے موتی بکھیرے ہیں، سلام اس پر گلوں کو جس نے فرمایا کہ میری ہے۔ صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، ثم الحمد لله. Mohán Allah Rabbul Alaminor bana no zate hídin cúkuriya gora fore de hotá. Aijjar tarikor maze Allah Rabbul Alamine ei madrasa Muhammadiya Darul Ulumore zoriya banai añárar ei zaga iyanor maze ekottrito óibolla Rabbul Alaminor fobitro Kurane Kerimor hotá foribolla, Imam al-Auliya bicco nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hadis corifor hotá foribolla ekkán bebosta suzuk de Allahr maze gori diye, Yián Allar zate pakor kuti kuti cúkuriya, beggúne hoó Alhamdulillah. Aijja foijjonto añára ze Allar bonda ókkol, ze manúic ókkol, aijja moton maze tazi ze, tará ttu taratari mahfilor maze ufostit ói añára házir óibar cesta gorí. Allah tabaraka wa taala ye ze honó sattar, ze honó kinir musolmanor gurúp óile mahfilor maze házir ói, ar fordanocin ma boin ókkolore nizor nizor basa barir maze fatiya ham gorór bad di, maze ikká kiyal gorí, ei Kuran Corif hádis corifor hotá unore tawajju sohokare, gurutto sohokare manibar niyote dilor hane fúnibolla toufik nosib formo. Tái onorar samne duwa tinna Kuran Korimor ayate korima, Imamul Anbiya Janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Reddanor moto goni no fare de hádis corif ókkolor bútottu duwa uggwá hádis corif onorar samne pec goijjí. Incállah, summa incállah, olpo somoyor bútore cóngkipto bábe ei Kuran corif ar hádis corif ín onorare buzái dim buli acá gorí. Onorattún Allar dorbaror maze hotá dua sai, Allah Rabbul Alamine rahmot goríyaró, toufik diyaró, hoinnar ontorottún, zubanottún e dóronor hotá ókkol bair goríbolla, ziín hoónor fore, hoinna abar fúniya, ze honó cómot manúic ókkololla Allah taala hedayotor zoriya mone fán goríyaró kobul formai do. Foila cúru hotá, onorar hañsé hoóre gele, ehónor zomanar maze manúic ókkolottu daktori cíkito mone hoó. Thík asé, daktori cíkate kolejot za fore. Ar uggwá manúic ókkolottu injiniyari cíkito mone hoó. Ite daktori cíkite, ar iyanor maze injiniyari cíkito fare, injiniyari cíkate iyanor maze za fore, mane? Ji. Eilla bibinno dóronor hagos ókkol híni giyé de, zattún ze hal cíkito mone hoó, hé hagos e lainor kagosor maze zaiyóre, zattú bórti ówa fore, ene mone gorí zana fore. Kintu Imam Rabbiya Janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ibá endilla zat accíl de, en elom accíl de, Mosjide Nobowi ekkán kolejor maze, ekkán madrasar maze, ze hono srenir, ze hono tabkar, ze hono kisimor elom kintu baire kintu deki deki bibinno dóronor digiri ola kintu boni giye. Poigambor sallallahu alaihi wasallam mosjidor bútottu, Poigambor sallallahu alaihi wasallam elom cíkiyóre daktor sáb boinne. Poigambor sallallahu alaihi wasallam elom cíkiyóre injiniyar boinne. Zin zin bana fore, in beggún ek madrasattu, ek ustadottu foriyóre, hén gorí boinne, yani Imam Anbiya hoiba, endilla elom ola zat de, Poigambor sallallahu alaihi wasallam formaitté, "Utitu ilmal awwalina wal akhirin." Allar zate pake añáre beggún elom diye de, Allar zate pakor fokkóttu elom, beggún elom diya diye de. Hazrote baf Adom aláihis salam ttu cúru gorí aró añí nobi Muhammod foijjonto, yar agottú zedún elomdar ókkol guzori giyé, añí nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam duniyaittú zonor fore kiyamot aiyé foijjonto aró zedún elomdar duniyair maze uribo, agor manúic ar foror manúic, duniyait beggúnore zedún elom diya giyé, añí nobi Muhammodore eka ga ga zedún elom diya giyé. Añára nobi híndilla elom. Hotá buzá giyé né? Poigambor sallallahu alaihi wasallam e mosjide nobowir maze ze hono tabkar, ze hono dóronor elom cíkai de. E elomor bútottu hás gorí Kuran Corif ar hádis Corifor elom. Yián ekkán cáka, Mosjide Nobowir madrasa, ekkán cáka asíl, ekkán dóri, yián mazé aiyóre, madrasa Muhammadiya Darul Ulum buli hoiyóre Allar zate pake kaim goribar toufik dan goijjé. Yiánor nisbot zaite zaite hore bazibo, Mosjide Nobowir madrasa, Atamate Suffa radiyallahu taala anhu ajmain ore, Pegambor pak zamanar elóm cíkaite de, buijjá, elóm bazibo. Hotá buzá giyé né bái? Allah tabaraka wa taala ei mojlisor mazé Kuran Corif ar hádis Corifor elóm cíkibolla, Kuran Corif ar hádis Corifor hotá fúnibolla, Allah beggúnore maf goríle, gurutto sóhokare fúnibolla toufik nosib formo. Hotá buzá giyé né? Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sombonde Allah tabaraka wa taala Kuran Korimor mazé formaiyé, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Ei Muhammad, Jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Allah pake duniyar mazé fathaiye, Allah Kuran Corifor mazé formaiyé, añí fathaiye Rosul ibár torikar mazé. Onora duniyar manúic ókkol behétor nomuna asé, hás gorí ó manúic ókkol, ze manúic ókkole duniyar zogot yián bade ahérator ekkán zogot asé de yiánor ekin raké, yiánor mazé za gorí de abar azab hoiye. Ze manúic ókkole mot ókkole Allar zate pak loi dóra foribo de, ottóra foribo de, yiánor ekin biccác loi azab azab, hás gorí hé dóronor manúic ókkol. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Am bábe duniyar manúic beggúnolla, hás gorí imandar ókkol, zine ahérator biccác goré, Allar zate pakor duniya, Allar zate pak loi ottóra foribo de yiánor asól maqsad, hé dóronor manúic ókkol, Allar zate pake, Allar nobire behétor nomuna banai fathaiye. Hotá buzí faijjó né? E huzur sallallahu alaihi wasallamor suhbotor mazé boi boi, Mosjide Nobowir mazé elóm cíkiyóre, Allar nobir dorbaror mazé zaiyóre elóm cíkiyóre. Hondilla anani manúic ókkol, hondilla jahil manúic ókkol, hoddúr hoddúr táki. Allar Poigambor Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbarot. Añára to báñdar to oboicco, ota oboicco, ene buzo na, rasta uta bondo gorí do. Ene intezam gorí nai na. Poigambor sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé uggwá manúic, Allar nobir sahabi radiyallahu anhu, sór uggwá bacca kúlai loi hañdor bútore nizor dui sókor faní bair di di hañdi hañdi Poigambor dorbaror mazé tochrif loi giya. Poigambor sallallahu alaihi wasallam fusár goré, "Ó fulana, engori kiyá ocanti lage de, engori kiyá onottu hañda óiye?" Manúic hoódde, "Ya Rasulullah, no hañdiyum né. Duniyar moidde añára, one Allar nobi aiyóre jahiliyotor zomanar zindigi hoó de. Jahiliyotor zomana hoó de, ekkán no hoó? Ama kotá. Ei jahiliyotor zomana añárar moidde añára gorib obostár obostát ছিলাম, এমন মানুষ ছিলাম দেখি। Kúci obostár obostát ছিলাম, kúra obostár obostát ছিলাম। Ya Rasulullah, duniyar moidde gari uggwá sáñti aiyé, ki bacca, ami horíkka goittám, gari uggwá bacca mani, mane, tamacá, ina añí beci duk gorí, ziyai de sahab de, kúra kúra de sahab de, ibar sahab de manúic de sahab, kúra de bacca mari, añí undi re, in duk gorí, añí de sahab de ghor, mane, kutti gure de sahab de, sahab de sahab, kutti gure hawar mari, mare na? Mara kotá. Tumi kutti gure tumi de Allah, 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 kuri gure tumi de Allah, Allah, Allah. Gorib ókkol nizor sahawat, yá ibne wa kondilla hador. Ya Rasulullah, añára nize zehón di, maáye namai modi foijjonto hoóre rakí de hon babaicca. Hé? Hodún hosto gorí gorí diyaire. Hinduriya nizor zonom diya siddor hinduriya, ya Rasulullah. Ehón medin modi dakkuriyore, añárattú maiya guane de, ei siri de, gator modi de, hai, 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 hai. Hinduriya obosta háraf asé añárar. Jahiliyotor zomanar modi. Hotá buzón né no zane? Aijja Imamul Anbiya jonab Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyar modi tochrif anonor fore onor zator elom sikí, onottú akhlak sikí, ar aijja añára hañdí loi diba, ar nizor bacca no, iba ofor bacca re añáttu gura gura debe, ador lagbe, ibar añáttu matá loi no hor, hañdí loi no hor. Ya Rasulullah, kiyá hoór, kiyá hoór? Añáttu takko gorom modi za gorom de somot, ar biri diba ki gorom modi za gorom de, biri fua ani laiki. Ar musafir modi ki goi? Hotá buzá faijjó né? Musafir to aite aite, iba hálas óiye, bacca diye, modi diye, maiya diye. Ar kobor to aiyór fore, bacca háiya fore, laf koriya mari. Tuáñr obosta keén, fuata? Ode maiya fuar goi, iba ziyan ta gari goi, gari gari félai, mari félai. Beci bála óiye, añí óti gori félai hamma. Cúkuriya gori te mari félai de tolla. Kintu maiya fuaye bacca iba no mare, bafore mari félai de buli aró. Ká fuaye ki dekka de maiye naki bafe? Hé? Maiye. Feçe loiye, hone loiye? Duk hone diye, hone hone diye, gumur diye, hone diye de. Ei gori duk gori hone diye na. Ki battun nizor baccare mari félai de na. Zeta kuri kuri to sa Allah. Hotá buzón né no zane? Kuri kuri to sa Allah. Alhamdulillah, insan mode ki diye de maf tu nizor baccare hone Allah. Ya toro nizor Allah budar. Kintu bafore hone hone mari félai de. Yíanor dóri aró, ar uggwá afon bóin asé, bóinor golar modde fani dólla, oin ekkán gesor modde fathai di, ar ekkán elakar modde fathai di. Hotá buzón né? Wai wai re, dui tin bosór de sar gori যা ói gera, sar fañs bosór de gera, mati cúndor gori zanera, gura bontor mati di, hañdi di fare de toro gera. Ó, añár bóin báiye, añár maiya di aró, añár barir modde sabo sabo berai zai. Ar hukumor bafe, waiga baicca iba kuno cúndor cúndor hotá hoó, ekta hotá di, ekta di, gari gari di, na, oktor maze, ar bafe zette kulo lage deki, abba tabba deki, deki, ador muhabbot gore deki, hotá buzi fán no hobe. Maye buijjé de, bafottú ela ador buijjé bolla, ar ziya ta gare no félaibo bolla. Engori ador gore duk fuare zai félaibo bolla. Hé, engori rai. Nizor ador hotá zahir goillám. One kulor loi tuáñr de ador goró diba, onor maiya, one musafir diba dua, ya istikhol diba, ya ta gare no félai, ar boinor gorar modde fani dólla diba. Hotá buzá giyé né? Allahu Akbar. Alhamdulillah, bou hoiyar sáte sáte, ar to demak bigiri giyé, matá háraf ói giyé, maiya bou ar gorot táibo hoi. Dui digiri dite dite maiya bou de, ya, iba arek zonore tiri tiri loi biya goribo de ba. Ar maiyare gele arek zonore tiri tiri goribo. Ekkán hoibo de, janai no sinibo, akol no sinibo. Duri hoile de maiya bou no sinibo, torbabe arek zonore maiya loi tiri tiri gori tiri tiri asi. Tui duniyar modde aiyóre bebosta, tor ma loi iba arek zonore dibo ne, tor ma, iba loi tor ma loi, India gire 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 gire. Tui din de gire na tara gire. Oi tui tui ma ni hi bala bala de dawa, tui gure hol gure hol de dawa. Mare kobor diye re. Hotá buzi fán no hobe. Fúnanor fore dike dur fore zai. Mare hoódde, maiya ibare bazarot loi zaiyóna. Te bafe ador gore, kulot kulot lor, bazarot loi zaiyóre, kissú loi hoór loi diyé de baba. Hotá buzón né, hotá né? Hé, engori ar maiya ezazot diyé, loi zaiyóre, loi zaiyóna. Mattún ezazot loiyóre bazarot loi zaibar lagi hoói gottó ani. Foóla loiyóre moidanot zai gáttuwa cúru diya. Óte añí moidanot zai gáttuwa cúru di. E gáttuwa cúrur modde hotá hoi fara de maiya hoi fare. Ar hoóror modde, gettór modde meri goijjé, gaar modde meri goijjé. Maiya hoi zai, "Abbu, añáre gaar modde hotá bore meri goijjé," hoór. Endilla hoórottú meri ókkol sari gori de. Abbu gakka bore, misal bore, añáre hoór bore meri goijjé, hotá bore hoór sari gori. Gas goitte kúci óiye, kúra bore de, bore gori. Hotá buzó né? Maiya bore loi giyé, sini ba bore lagai di. Ótte meri zai de ar. Maiya bore loi giyé, añí hoódde, "Ó abbu, ar sokor modde meri forer, ar matar modde meri forer, one hoi kagor meri forer." Endilla buzó né, ar bole alhamdulillah. Añí babu de pura rahmat ne, ya Rasulullah. Añí alhamdulillah, hóraf manúic asílam de, duniyar ore jahiliyot or zomana. Ahérator meri dite dite ekdom horiye, Madina wala horiye, tuáñr saf gori diye, ya ta hara hara. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka rahmat goriye, onore rahmat banai diye, nobi. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Allah tabaraka Allah nobire duniya jahanor rahmot banai fathaiye de. ونبيا ورحمة لقد طال على مراد غریب قبر لانے والا، مصیبت میں غریبوں کے کام آنے والا، وہ اپنے پرایا قسم کھانے والا۔ اتر کر حرا سے یہ قول آیا، اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا۔ Há, en duniyare ar ekzonor hotá hoile nizor hoti óibo. Hotá buzón né? Ar ekzonor duniyare nize waz gorí hoói de, nize nobi hoói de. Hintu Allah Allah zoriya, añí hande hira nizor maiya no, foror maiyar uddá koi dilla Allah de. One ar hujur to hujur no de, one hen buli no buli hoy. Paigamboror dorbarot zaiyóre, zar zar amol gori diya. Allah formadde, "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة." Onolla buli Allah nobi Rasul sallallahu alaihi wasallam zator modde, nobi Rasul sallallahu alaihi wasallam modde beci behtor nomuna ókkol asé, ziín añárattú sóli Allah paigamboror torika etto joto. Allah paigamboror insan amar hotá hoiye, baf mare hoiye ne? Háito. Namaz. Háito. Háito. Te keéngori háito, paigamboror torika asé né duniyar modde? Allar nobi insan hísabe fesrat fahana dito né? Keéngori dito, nobir torika asé né? Allar nobi insan hísabe duniyar modde biya cádi dito né? Keéngori dito, nobir torika asé né? Paigambar sallallahu alaihi wasallame maiya ókkolore biya diye, keéngori diye, nobir torika asé né? Paigambar sallallahu alaihi wasallame beca kina diye, keéngori diye, nobir torika asé né? Prottekta hotár modde zaile Allah nobi Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor torika asé né nai? لقد كان في رسول الله أسوة، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Beci behtor nomuna. Allar nobi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah zate pake raikké, ar Allah di aro har tin jon daro Allah. Hotá buzí faijjó né? Buzá hotá. To paigambar sallallahu alaihi wasallam or karone dóriya huri, tóile aijja hoddúr ottu hoddúr mare alam de jahiliyot or zomana hoddúr. Kuran Karimor modde Allah zate pake jahiliyot, ibare jahiliyot or ula buli hoiyóre tabir goijje, boyan goijje. Maiya fuaindor sombonde Kuran Karimor modde, ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Jahiliyotor ular modde keéngori maiya fuain bair ói, keéngori bair ói. Ei ula cóbdo uggwá, ula mani age, age aró hono zar kissú táke. Tóile ayat ibáttu ibárat de, ar barkan jahariyot doroza aibó, yar moidde, oi jahariyot doroza moidde ziyada ziyada gura gura to mani bole, en ekkan jahariyot doroza aibó, yar moidde engori gori fora gori gori, tar hadis gori mani bole. Ehón bana, baktar háiyore gorom naki aji bana bosta, hé, ene dal di nan hor, aiyore dal di nan hor, dóiyore, baiya di rato muro kora di, bakta di, gara gara di. Illa billah bosta, duniyar moidde hon guri jahariyot doroza abbar aiyore bana, agor zomanar moidde zon guri gara gara, ahérat zomanar moidde gara gara ekkan zomana, aiyore, hono aiyore, aiyore, Allah tabaraka wa taala añárar uore kitab Allah uore toufik nosib formok. Jahiliyot or zobanar añára dekí, elom nosib Allah Rosul dekí, Allah, Bukhari Shorif or hadis, عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Imam Al-Anbiya Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formaiyé, إن الله لا يقبض العلم إلى أن ينتزعه من الغيرة. Ei Poigambor sallallahu alaihi wasallam or zobane ze mosjidor ummot zehón boro boro elom ókkol Allar bonda ókkol, nobir ummot ókkol zikaiye, ashabe ókkol zikaiye, daktori, mastori, injiniyar, sob dóronor elom. Hotá buzí faron né, hotá buzí? Ek Kuran Shorif or hadis Shorif or elom, sahabaye keram radiyallahu ta'ala anhum ajmain talim di. Kintu e moidde Poigambor sallallahu alaihi wasallam formaiyé, Allar zate pake ahéri zomanar moidde jahiliyot or zomana baraibo de, ya bole duniyat elom tuli felaibo. Jahiliyot uore, dutiyo nombor jahiliyot or moidde Allah taala elom tuli felaibo. Kengori tuli? إن الله لا يقبض العلم إلى أن ينتزعه من الغيرة، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء. Allar zate pake elom tuli felaibo, Kuran Shorif or hadis tuli felaibo, kengori tulibo? Dana dina boro boro alem ókkolore duniyattú hótom gori felaibo. Allar zate pake nize nize engori elom or jahazot gori felaibo. Zettót moidde elom or manúic ókkol tuli felaibo, Allar zate pake elom ola tuli dibo. Hotá buzí faron né bái? حتى إذا لم يبق عالما. Engori háli háli dibo de, dinor elom zane de engori boro boro alem ókkol húrai félaibo. Engori Allah te elom diye jai. Elom boro ki asé, batar tola kore engori loi jai de, iye hole ta de. Elom hole ta? Sinar bútore ta de. Zati moidde elom asé, ei zati elom húrai diye ne. Ei zati moidde mautul alim, mautul alam. Uggwá alem mosjide no ho, beci alem, eba beci te, beci mori giyé, mone gorí. Hotá buzí faron né, hotá buzí? حتى إذا لم يبق عالما. Ói to, zettót alem uggwá zate no táke, alem ókkol saf gori felaibo. اتخذ الناس رؤوسا جهالا. Manúic ókkole fanna no fore, jahil ókkole nizor zimmadar banaibo, e jawab aibo. Hotá buzí faron né? Bái, tin masala hotá buzí faron né, jahil ókkole no zane. فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Elom zara hotá buzí, elom zara. Elom zara hotá buzí, ite nize gumra óibo, jahannam zaibo. Ite zara hotá buzí, ham zara, ite jahannam zaibo. Alhamdulillah, jahiliyot uore táki ham no lager obosta. Alhamdulillah, elom zara buzí, obosta maze. Allah Rabbul Alamin Maulana Mahmud Hussain sábore dóri banai. Ei zagar moidde ekkán elomor protisthan kaim gora zar. Ei prokar muri miraji elom, Kuran Shorif, Hadis Shorifor elom. Ei zagar moidde cíkaiyóre Allar nobi nai bokko, nai rosul nai bolla. Kuran Hadisor elom zanore banai bolla ekkán protisthan, ekkán madrasa kaim gorí de, yiánore cíkai de, Ei alem ókkol guni zane de, ei ekkán bebosta goríbo, Allah zat bogara beggúnore toufik nosib forma. Ei zaga ekzone gorí ar ham no, ere 10 bosór sái bosór moza lage. Ere ekzone gorí na? Accá, buzí amar no hobo ne? Ekkán ekkán elóm zane de, ei de, ekku ekku rukí de, subject de, bohut boro ase, eke subject ekzonottu ekzonottu horahori, naki no? Hintu ek ek jamator uggwá bakala kore de bohut dóronor manúc ase. Hintu ya zamana, hintu ya jahiliyot fora, ei horor jahiliyotor zamana zodi aiyé de, agor moto zodi ziyada manúc gora gora duniya, ahiri zamana fora somma diya horor ziyada manúc gora gora no hobo na. Hotá buzí no fare. Alhamdulillah, ehón gorí kami cúndor gorí moddé óiye manúc. Bola gori, ehón tiri tiri gorí gator dite hóbor asé né? Mane hotá? Há? Aspatalot no za, hono dada diye osuk no óiye. Alhamdulillah, agor jahiliyot ular zamanar moddé, duniya, ziyada gara wala gori meri za hoiye. Alhamdulillah, jahiliyot ar ekbar hono ai zane, e hotar sinta bhabona gori aro, zen gori bari, hen gori, ulamaye keram toiyar gori, elom ola toiyar gori bolla, Allah zat basa ka setone bolla, hotá hotá de bedare bolla, Allah zat basa gottitte imandar ar dilor moddé gali, hen gori Allah elom ola toiyar gori bebosta gori bolla, Allah beggúnore toufik nosib forma. Accá, buzí faijjó né? Falla goribo hodine, fotwa dibo hodine. Hana mani asé. Alhamdulillah, alem diyar goribo, alem diyar goribo, gura duniyai dekko, andar oi gele, duniyai diyar goribo. Alhamdulillah, alem diyar goribo, ekkan bebosta gori diye. Ei madrasar protisthan, yá ene zodi mane beggún to abazi sara gara ekkan line gora goribo. Allah tabaraka wa taala ei madrasare kobul gorí, madrasar somosto zoruriyat zedún asé, ín gaib goitte dua gori dibo Allah. Há? Allah bismillah, añára yá amole zedún asé sahajjo modot goribo Allah. Allah beggúnore toufik nosib forma. Hadise pak or moddé Janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam forman, Bukhari Shorifor hadis, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعس عبد الدينار وعبد الدرهم وعبد الخميصة. Duniyar moddé elómor muhábbot no gorí aró, iman de amolor muhábbot no gorí aró, cúdu matro duniyar moddé bana de manúc ókkol asé. Asé né nai? Amar hotá asé. Nam diye musolman buli, hagozor maze dekí musolman Abdullah nam diye, Abdur Rahman nam diye, ziba maze nomaz no fore, dua no fore. Mane, sud saile tar bútore, gus saile tar bútore, ricwot saile tar bútore, alhamdulillah, Allah bondá ókkol asé né naki nai? Ere mone mone hotá, moulovi ókkol hotá manne marwan baze, en hoó. Hotá buzí faijjó né mane? Maá cúkka bole, ar igunor moto maá cúkka bole, buzí faijjó. Allahu Akbar. Manúc ókkolor obosta zai to, ular zomanar moto hoi giyé. Bout age hoi giyé, añára buzí no fari de tinta. Hazrot Shah Waliullah Muhaddis Dehlavi rahmatullahi alaihi zomanar. Sátir ikku dóri no hoódde, hoódde na bazarot za. Insánor bazarot tui zai, Allah hoódde no hoódde bazar gori loi aibí. Insánor duan. Tome hát duan asé? Fua bazarot giyé, bazaror sáte beggún insánor duan, iyan saile insán, iyan saile insán. Huzur, añára hotá ekkán hoile, insánor duan asé, bazar gori Allah. Ere to beggún insán, añí hát duan asé gori insán. Hotá buzí faron né? Hé, ego bazar no gori firi aiyí. Huzur, añára insánor duan asé, mal kini anite hoiyo. Hon insánor duan asé kini anite, ere to beggún insánor duan. Beggún insánor duan, hotá beggún insánor duan. Dóktor añár hori ekka matá diyóre zaita zaiya. Hazrot Shah Waliullah Muhaddis Dehlavi rahmatullahi alaihi hori. Sattor matá loi diyóre bettón maze bála bála giyé. E duanor maze zaita ar to siyalor dóri giyé. Uggwá kuñiror moto goríye, uggwá cúoror moto goríye, uggwá bandoror moto goríye, uggwá bagor moto goríye, uggwá zurafor moto goríye, uggwá kucuror moto goríye, goríye. Ek ek duanar maze dilla dilla januar ar manúic ókkol. Hotá buzí faijjó né? Manúic ókkol Allah ya kene go? Ki hoódde, ye duniya ya sada ya rang ya hai, Islam faqat naam baqi kaam nahi hai. Nam asé Islam dhormor, ham kessú nai re. Surat insan lekin dum burida hai. Manúicor sóbi gán asé de, lekán nai de, asé de, januaror sóbi gán asé de. Noóile folana omuke foicá hama halali bebsa gorí aró, hítar uore malike fúkiya di félaiye, añáttu aró zonore lagai diyé, guná gorí félaiye, ite danda diye, omuk zagar modde bebsa gorí, bebsa gorí, bebsa gorí, lagai diyé, bebsa gorí, hítar uore, iín añárar bútore januar óiye, bebsa gorí, há? Ar baba gúno to sakka diye, inore fagori matá diye rakhe. Gúrte gúrte bazar dekó, gúrte gúrte kono manúic bazar diye na, ekkan bozor manúic asé, manúic ar dogan diye, ei híyan dogan to bazar gúri aicce. Ei zona hoyto manúicor dogan hodún laf faiya. Insánor duan hodún laf faiya, hoóde insánor duan faiya, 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 ene ekkán insánor duan nai, bitti bitti hoi, hoi, zagar modde kono zore ekkán insánor duan laf fai. Allah din añára saite saite manúicor moto hoóde, les nai de, bolod guru no hoóde añárare, hotá buzón no hoóde ne? Mogor les nai de tolla, alhamdulillah, kuin no hoóde, ciyal no hoóde, muan no hoóde, foin no de tolla, kura no hoóde, noóile hassa, januar, noóile hassa, januar. Illa taka foicá diye, diye, mone hosto gore. Edar manúic óile Allah taka gore, bodda gore. وعبد الدينار وعبد الدرهم وعبد الخميصة. Din dormo bad diye, duniya, duniya gore. En duniya, sorna sandir gulam boniye de, taka foicár gulam boniye de, habor suboror gulam boniye de, Allah wala wala de, nobi wala wala de, dormo manúic, dormo manúic, bodda gore. En babe gulam boniye de, ire diya, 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 ta, ta, diya, diya, dire santi, diya, na bhai, mottor santi, na rabi jabe. Há? Ekbar bodda gori baf no de, arekbar bodda gori foisa, foisa, foisa. Ite dongso, tar holla misti misti to. Hotá buzó né? وإذا شئت ولم تطع. Ite hono zagar modde kena gorile, tar kena ba honikka bair gori no de. Ba ite honikka somossa bangile, tar somossa honikka somadan gori no de. Huzur sallallahu alaihi wasallam bodda. Ei hotá buzí faron na, baba? Ji, ji. Ite manúic Allah bodda goijje de, ite duniyar moksod banai félaiye. Allah dangor gori wara félaiye, Kuran gori gori félaiye, Allah gulami gori de tin na fare. Hotá buzón na bái? Nosa hane, ar kolbor modde ere andar aiyé de, ere zor gori de. Ei kolbor zor gori sob gori de, Allah duniyar modde joto din ami faitam, ora pate tu. Inara aze tigor hote chake go. Duar gori re, inara kalma la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allar zate pakor kúci gori gori, inara kalma Allar nobir torikar maddome zai gelo. Allar nobir torika onuzayi amol gori gori nizor kolbor zor inara saf gori Allah. Allar zate pake di hat gori toufik nosib Allah. Allar nobir zator modde, Allar nobir torikar modde Allah behétor gori razi hoiye. Iba hon nobi, hoilam de, أوصيكم بالأولين والآخرين. جب لوح پر توحید خدا نبی قلم نے، مرحوم رضا نقش کیا نام محمد۔ Zedin Nohor mahfilor maze Allah Rabbul Alamine la ilaha illallah buli de, zedin ese Muhammadur Rasulullah mahfilor maze, hé Allar nobi. Ibar torika onuzai ere amol goribo, ar to mone hoó de ira no. Fottekkan házor maze hás nomuna asé, torika asé, namaz asé. Allah tabaraka wa taala, tuáñra nomaz foro, kengori goriba, nobir torika laibo naki no laibo? Laibo na? Allah hoó de, "Sallu," hé? To kiyá hoó de, "Sallu kama raaitumuni usalli." Nomaz foro, añí hoó de engori. Hotá buzí faijjó né? Allah tabaraka wa taala hoó de, "Kulu washrabu," háa fíyo. Foigambor hoó de, añí nobi zengori háiyi hengori há, añí nobi zengori híyi hengori híyo. Allah tabaraka wa taala hoó de, "Ma taba lakum minan nisa." Ar to Rasulullah bin Yamaya wani ya goro. Kengori gori ga, nobi gori ga háiyi hengori goro. Ar to mone hoó de engori no. E foigambore kengori gori hotá zigaibo de madrasar hé doktor hé dal hé na ho, protisthan híne Allah foigambore torika gori sikká diyore, manúcore Allah banai de, ei protisthan híne nai de, nobir torika zigaibo de. E madrasar torika dorkar asé na? Namaz foro. Madrasar dorkari jinis de, yar naki behar, behar mane hono ham nai de, pagol no óile, itara ki goribo ham nai, horat mane erokóm goribo, naki yar dorkari jinis? Bondú, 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 bondú. Yar dorkari jinis kintu yar madrasa. Allah tabaraka wa taala age dorkari buli no buzíyo, ehón ehón buzí gelo. Beggúnore toufik nosib forma. Hotá no buzó? Tui duniyar maze manúic ókkol modoniyot táka, ekzon arekzon loi mila mili zuli sole, mili zuli sole de, hé? Duniyar maze hóraf bondú hozon asé, bála bondú hozon asé, na? Namaz foro. Hóraf bondú, ini manúic ókkol Allah Quran Córif or maze forman de, يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Ó duniyar manúic ókkol, en ekkán din aibo, en din. Ze dinor maze duniyar zalem ókkol zara asé, ei zalem ókkole nizor dunu hátor ekar bútore félai di. Dunu hátor bútore hóri hóri nizor hátor bútore dahái de. Hé, ekkán thaim dinor maze aibo. يوم يعض الظالم على يديه. Nizor dunu hátor bútore hóri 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 hóri. En hóri hóri, يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Duniyar maze Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam ze torika loi dahái diye, hé torika zodi duniyar maze amol goittam, torika loi goittam, aijja yar to hotá bála óito, nizor gusto, nizor hátor gusto, nizor to hóri háito. Afsus gorí gele. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Hé, añár baba, afsus. Omukore bondú banaiyóre dila, folanar gaze dolor maze ken dila, folanar gaze bondú banaila. يا ليتني لم أتخذ، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Folanar gaze bondú banaila. Aijja añár to Allah tabaraka wa taala re kiyamotor maze nizor gusto nizor to fara hoito. Iín hotá buzá zar né no? لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. Añár hañsé Kuran Córif fora fore, añár hañsé Allar nobi hádis córif fora fore, añáre Kuran Córif hádis córif mane sijda no de, e añár bondú folaná omuk iya. Añáre dinottún gumra gorí félaiye. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. E, cóitan manúicore ekbar beizzot gorí sári diye, barbar, barbar beizzot gorí na cóitan insán, ore beizzot gorí cóitan na gorí, e cóitanore bondú banai, Cóitanor moto, manúicor moto hoito cóitan óiye, saite saite manúic, kintu hákikot óiye ki? Cóitan. Hotá buzí faijjó né? Hé, zehón tara cóitanor waswasattún, hana Allar nobire saibálla, ó sóba óiye mori zai de. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Jinnator bútore hoito hoito cóitan, manúicor bútore hoito hoito cóitan, Kuran Córif ot Allah hoór de. Ei manúicor bútore cóitan, manúicor bútore cóitan, bondú bananor zoriya. Aijja endilla ocántir maze gori dilam bóle. Hé, ítara zodi bondú no banai, amar biya, madrasa protisthan ór maze ulamaye keram ókkol accíl, ere zara zara zodi bondú banaitam, ulamaye keramor hotá goitam, hé, Kuran hadis ore cíkitam, Kuran hadis ore sahajjo goitam, ar ei dukko Kuran hadis ore nizor gusto haran goitam. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame Allah taala maze bisar dibo bóle, kiyamotor maze, ó Allah, añár koum iniya duniyar maze sifa talibe Kuranore bidda accíl de. Hotá buzí faron né no faron? Kuranore sahajita no gore de, Kuranore সম্মান no gore de, Kuran buli kobul no gore de, bad dile lage manúic din buli hoi aro. Allar dorbaror maze Allar poigambor zodi foida dile, Allare bisar dile, ziba rohmatul lil alamin, ziba ise arekjon gori jahannamot manúic no bai dile, ziba ise Kuran buli bad dile, Allar dorbaror maze bisar dile, he Allar banda, ziba khoma dile, No buzón niki? Prodhan montri niki, era awaze arukko hunibo na, ziba ise sual gori dile, hotá no buzón niki? Allah amdad raja hotá indi, are Allah, are Allah, pattar bol, are mare bol, hatta zate pake Allahu samad. Bura bondú mane bura sabut mane dekí. Kufur ki bura? Zina ki bura? Haitar ki bura? Ar bondúr bútore, ar bondúr bútore bura bondú asé. Ita Allah ar Rosulor torika onuzai ora Rosul ore ora hukum no gore. Hindilla bondú ita sura ma dukh sura bura. Hé? یار بدعادت ترا سوی دلیل، یار نیکو گیرے تا یادی نہیں۔ Hé Allah, bondú banaiye, bála manúic bondú banaiye, bála dustó banaiye, bála dustó tore jahannamottún basaiye, jannator mikká loi zaiye. Allah Rabbul Alamine e bála manúic loi bondutto gorí Allah, ya, kudrot toufik nosib formo. Allar nobiye Kuran Corif bad diye buli hoiye, Allar dorbarot asami bái goza dibo de, e asamir listor maze no faibo, Allah buli toufik nosib formo. Hotá buzí diba bái? No buzó hotá? Thík asé, ei madrasa iín solibo, madrasa iín baki rakíbo, elóm duniyar maze baki táibo, Kuran hadis baki táibo, madrasar protisthan iín ore salu raká foribo, foribo na? Hoto bana tui tiya foisa, iín añára to hore faiyum, kendil diyo, añára hudun muhajir manúic, hudun hudun diyo. No buzó? Tóile Hozrote sahabaye keram ókkolor torika eri fela. Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين." Añí nobi Muhammador torika dóro, ar hulafaye rashidin ókkolor torika dóro. Ei hulafaye rashidin ókkolor bútore Hozrot Umar radiyallahu ta'ala anhu, Iba poigambor sahabi ókkol, tolor lói to bái, alhamdulillah, fara rasul. Allah poigambor hatam nasi bana gore, Hozrot Umar radiyallahu ta'ala anhu kene je hujur hujur diya. Yahan tak ke poigambor ke formaise, zara tolor lói Hozrot Umar anise, suta hujur to dórai na, ei mane. Suta hujur to Hozrot Umar radiyallahu anhu. E Hozrot Umar radiyallahu anhu, khilafotor zomanar maze, Shamor ekkán cóhor Himso buli hoó na? Ki cóhor? Himso. Himsor maze governor banai diyé Hozrot Said radiyallahu ta'ala anhu. Saf banai diyé de uggwá. Tenge no banai diyé de uggwá. Noóile mule no banai diyé de uggwá. Boro uggwá saf banai diyé de Hozorot Said radiyallahu taala anhu. Hozorot Umar radiyallahu taala anhu, ibá huzur dóri dóri de sawar sawar. Hozorot Umar ekbar dóri manúic ókkol oi tenge halot ol gazai ore, sawar kengori manúic sawar, onnai gorí mane duniyar modde sawar, zulum gorí mane adol gorí. Hotá buzí faron né hoó né? Buzí za, buzí za, buzí za, mane dóro, zada buzí za, kottor gorí re, buzí za, buzí za. Onora zimmadar buzí za, onora sistem hisab gorí za, onora buzí za, tohon di ho. Hotá abar saijja no samjhí. Añára zimmadar óite to hoó no samjhí, ki hoó? No buzón niki hotá? Hoó? Hoó ki ki ocanti? Hoó ek nombor or maze añára zimmadar óite añára fottí din ofisor maze aite deri deri aiyé, ek din or maze sóore no aiyé, dui nombor or maze fottí maze maze ek din ek din gari gari gari, tin nombor or maze manúic uggwá cúnar ham ekkán bái dile yó, raiti aibár hon dile no fai. Sair nombor or maze somoi zone aiyé dile yó, ene aiyé aiyé dile gorí ka, ita gorí ka, ita gorí ka. Hoó na samjhó na? Accá, thík asé. Ei zimmadar ói mun to hoó na. Ahari. Hozorot Said radiyallahu anhu Óra zimmadar ókkol to alhamdulillah, ekkán ekkán hoó, zimmadar to usar hoó, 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 ek nombor hoó, ofisor maze fottí din deri gorí aiyé. Hozorot Umar radiyallahu anhu hoó, ó Said, óre beci beci hoó, daitto diyé, zimmadari banai di félailam de. Óre taim óre fottí din no zaka, deri gorí hoó. Iín hotá buzón né bái? Hozorot Said radiyallahu anhu hoó de, Khalifatul Muslimin, añár góror maze uggwá bandiyo nai, ar uggwá gulamo nai. Góror ham kam gorí de, añára suami istiri tiri gorí de. Binna fozoror nomaz forar fore, ata mati gore, ruti banai, ufas gorí gore, engori saun taun din, dal dal din, de hái din gorí gorí ai ai de, añí gaga gaga no fari, bou gaga gorí no fari, towa, ekkán gorí bou ham gorí di, duni gorí duni gorí ham gorí khai gore, gore dai dai dai, ekkán tomar gorí de, tin gorí de, ba kotti ham lage, de habe. Ekkán kotti gorí de. Hozorot Umar hoó de, alhamdulillah. Hoile igulla hoile thaka ite tora boro kessú ase hazar hotá. Lekin tora hoó de, alhamdulillah. Eto boro uggwá fene mumine, eto boro mumine mumine. Nizor góror maze góror ham kam gorar uggwá gulam no táile, bandiyo no táile, bout boro boro ham gorí, fene mumine nize gorí re, ofisot táile, ha, fene zimmadari goijje hono. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. E Khulafaye Rashidinor tariqa Hozorot Umar ibne Khattab cek gorer de. Nizor ma bafore hono zalam ne, ocanti ne cek gorer naki no gorer? Accá, kondin buzón né bái? To, ar ki ocanti hoiye de hotá? Dui nombor or maze ocanti hoiye de, fottí maze tui zalam gore. Ocanti gore, gore tui ki goro? Hozorot Said radiyallahu anhu formade, ya Khalifatul Muslimin, añár to córilor maze hindi de matro ek zura hoor ina diriya. Inta dite, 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 29 din forzonto ek zura hoor ina diriya. Hozorot bare sáte ói zabe de, mori zabe de, Allah. In duniyare ar hono boli diye Allah, ar to hoor to nai de Allah. Añí ekka lungi di fala hoor de, ei re taki. Ehón horí mori bana gori tui re, ehón hoito hoito kate jomala de din dara gori. Subhanallah. Ar kessú hotá hoitó no fari de. Uggwá premor moddé uggwá manúic. Cúdu matro uggwá hoor gori zibon goro. Ki hore 29 din bade baki goro. Hotá ki hoó zai? Tin nombor maze hoó de, raitor bela hono din gore no, no hoi, añáttu dohari lagile, cúdu dinor bela wasta de, Hozorot Said radiyallahu anhu, Hozorot Janabi Yaman jokhon motto honikka kessú nafa goro, ono wasta nafa buli hoó, bondho bondho na thaki. Yá Khalifatul Muslimin hotá añí hoitó faijjí. Kintu gazar bibade onore hoó foribó. Añí raite dinore bák gorí félaiyi. Dinor modde moklukor hédmot gorí félaiyi. Ar raite Allar zat pakor gulami gorí félaiyi. Allar gulami bák gorí félaiyi, somoi yiánor modde moklukor hédmot gorí añí. Hozorot Umar radiyallahu anhu, alhamdulillah. Sair lombor mazé, ar ki hoó? Añí mace ekdin aiyé, ofisor mazé aiyé de somot, ofisot aiyé de somot, haite haite, tui maggane ene tuáñre, joban gori, dorot gori, maze maze, maze maze, ar kessú gori no fare, bibinno manúc. Hadice hañdi hañdi bitto hañdo kalla. Añí hañdi bitto hañdo. Hozorot Hubaib radiyallahu taala anhu re, Makkar kafir ore zolum gori de. Hozorot Hubaib radiyallahu taala anhu re cóhid gori félai de, ki tara zano? Tamam re. Hozorot Hubaib radiyallahu taala anhu, ولدت أبالي حين أقتل مسلما على أي شق كان لله مصرعي. Munafikor fuañti, Makkar beiman ókkol, tur bangla, ó Hubaib, tore diyá de, ekdú hotá hoó, añár zagar modde aijja Muhammod e dóri raikké, ki zagar hoó? Hozorot Hubaib radiyallahu taala anhu formaitté ki, añár hotá bad de, añár zagar modde Muhammod sallallahu alaihi wasallam, zodi Muhammod sallallahu alaihi wasallam or zagar modde kena dite gele, ei hotá hoito gele bola tayar na. Ya Khalifatul Muslimin, Makkar beiman ókkol Hubaib re cóhid gori de. Añí to imanor boro maza silam. Añí to imanor hefazot goijjílam. Beimanor saájjo gorí Hozorot Hubaib re cóhid gorí na. Beimanor dol bútore añí silam. Hé, rokto mazi diya iman inta gorí oro. Hozorot Hubaib re saájjo gorí faitam, Allar nobi re saájjo gorí faitam, Allar nobi saájjo gorí. Aijja alhamdulillah, eto boro fasek Rosul, eto boro Allar nobi, Allar nobi saájjo gorí félai de. Ei, to imanor dol maze si atte ni buzílam de, iman atte mone tuli de, añí ar bodda tuli de, añí to boro asami, Allah taala koi kentiri kara dai na, ze sahaba keram radiyallahu taala anhum, Allah taala ke kiyamot porjonto Allah buli dine hotá hotá bole hoiye. Indira Allah taala buli dine, kotó bole hotá dine, saájjo gorí dine, to mone tuli de, Allah taala, ei atte mone tuli de, koi hotá dine, bodda tuli de, añí añí tuli de. Tal kitab muktasar hotá yián buli de, alhamdulillah. Hozorot Sóhid radiyallahu anhu, sahabar góror modde hóbor hoiye. Itar modde góror ham hone gore, nizor nizor bou loi milai gora. Hotá buzí faron né? Raitor somot óile Allar gulami gore, ar kessú no gore. Góror ham, hé gulami zodi dile tumi suni dile. Ó musolman, góror ham, Allar zate pake duniyar modde añára ek point dole diye gora. Abar sura 10 jura hoó de, ói zane, ere 10 jura hoó na de, manúic beci hom táibe. Hoó, satta 2 jura hoó de na? Na, hotá? Kintu na, Allah zate pake diye de, decót táibe somot kendriya sini to sailla de, hoó, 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 há, kendriya doriya doriya raikké de, bator muza to sini de, ekta ekta gada de, dinor maze rasta rasta, garit to bator muza no hana jinde, sirba hira diye re, men milani oro buza no hana jinde, ambulance jone tokkon dam bari re, tiyar muza degi lage, oro muza degi lage, bator muza degi lage, rasta rasta huru huru haram degi lage, in hora agiye giye na, he duro to Allah, he duro mone ani hore, khudu in doro to bhitore taiye, ene ene to beci suru gorile, Allah taala kono narazi gore, aste aste emon kono ari bile bile, o musolmanor jowan ói, musolmanor murubbi ói, aste aste no dekho to, somosto kora age huzure sahajjo goijje, yar bebosta agor moto asé né? Hotá buzón na hoó né? Beton age huzur dito, ya agor moto den né? Ói de, ita hoó na, de bondo gori dilo na. Allah taala ke jomina tayar gori dilo. Ene ene Allah taala pura tayar ara hotá hoó dile. Allah Rabbul Alamin narazi óiye, ene ene to marum dile, thank you dile. Allar zat bái hotá buzí giyóre, mani bolla amol goríbar tofik nosib formaok. Hozrot Abu Said Khudri radiyallahu ta'ala anhu formaiyé, عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما مسلم أطعم مسلما على جوع أطعمه الله تعالى من طعام الجنة. Ze honó uggwá musolmane ar uggwá hali musolmanore hána hábaibo, Allar zate pake híbare jonnotor furut ókkolor hána hábaibo. Ze honó uggwá musolmane ar uggwá bidecito musolman, híbar lage musolmanore hána hábaibo, Allar zate pake bole kiyamotor moidanot híba, سقاه الله تعالى من الرحيق المختوم. Hinde asóle tará bóle báiye, ek kisim cíl maijja, ibá fólana, omukor fua omuk Allah fatáibo bóle, en bóle baf cíl maijja bóle, ibá honi kiyá bar gorí fare? Hé dóronor jonnotor córab hé dóra, jonnotor lebas hé dóra, jonnotor hána ókkol hé dóra, Allar dorbarot zai izzot sommanor malik dóra. Añárattú acá borosa kessú asé né? Namaz to kafa. Tóile Allar samne zan zahir gorí, ei dini protisthán hísabe dibe dóra foribo, yián foribo, zedún hoibo zedún dóra. Hotá no buzón niki? Hotá kessú madrasa. Buzón hoibo. Kessú madrasa. Allah. Accá, madrasa kessú, kessú tuwa uwa iye ho. Fua, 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 ekko. Zamtoli bazaror maze ocúdor duan, yar hobar asé, yar hobar asé. Aró 10 óile ek gom gom naki hóraf ói zaibo. To duniyar maze ocúdor duan beci óile bála óiye. Allah, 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 Rosul sallallahu alaihi wasallam hadis or bari, beci hóraf óiye. Iín hotá buzón né, añára to Allah, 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 buzi buzi amol gorí beggúnore toufik nosib formaok. Ar to Quran or ayator maze Allah taala formaiyé, "إن تبدوا الصدقات فنعما هي." Allah formaiyé, dan zahir goríbar somot zodi onora forhaicco bábe duniyar húzar fán, beggúne zane fán gorí zahir bahir gorí zodi onora dan zahir gorí, hoto beci bála Allah hoto fán. فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء. Zodi gufon bábe do, ze halotor maze onor fúañti fukara re do. Dini fúañti fukara dibar somot. Hobor fúañti fukara re do, ar fukara re do, fukara re do. فهو خير لكم, yián tuáñralla beci bála. Kiyá? Fúañti fukara re do beci bála. Dinor hamor maze zahir gorí don beci bála. Kiyá? Hazrote Jarir radiyallahu anhu, Muslim or hadis, عن جرير رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيء. رواه مسلم. Ze hono duniyar maze hono bála tariকা, dini protisthán maze sob tariকা, dilam, er hoiye zodi gomna gori zai, ite gomna diye zai, karon ortho mone hoy, tar jaga jaga poroborti zedún maze dan goribo, itar jaga jaga zedún goribo, itar zedún goribo, zedún sob paibo, ortho nombor nombor mone jaga dibo, i jaga dibo, Allar zate pake itar hori itar dibo, uitarare dibo, zedún sob, fottí itarare dibo, uitarattú hom no goribo. Itar hori, itar hori, zedún sob, itar hori, ortho nombor mone, itar hori nombor mone, itar Allar hori, itar hori, itar hori, Hotá buzá zaitó né no zane? Ei Kuran Córif or ayat kissú asé, huzur hoitó no. Agor zomanar maze ek fura hoiye, hái, hái re. Hoiye? Hái re, kiya? Huzur hoiye, ek fura hoiye, hoiye to. Ko, maza hoiye, ek fura hoiye, hoiye to. Bisar jon jon hoiye to. Sa háibo né, hána háibo né, engori né, hé, engori né, aro, kessú hába, kessú nesa, ho, ho, ho. Sikula sikula kissá ho, guruf babo ami kissá ho. Namate Allahu Akbar. Allar zate pake emon protisthán or sáhajjo goribo, Allah beggúnore toufik nosib forma. Sallallahu alaihi wa sallam. Hoibo ama ula babo hoibo ki ami Allah Allah. Allahu Akbar. Añára ekkán kissá, hádis córif kissá. Fúni gele? Hozorot Aisha Siddiqa radiyallahu anha bornona gorer, Hoóde Allar nobi jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé, ekbar ufostit accílam, házir accílam. Hé, tohón to formaiyé, boiccí huzur sallallahu alaihi wasallam. Añí pegambor dorbar mazé huzur asíle somot, formaiyé, ó huzur dorbar mazé. Añí hoóde mane hoilé Rosulullah, Allah taala dua goró na. Pegambor dorbar buzar goijjé, talak kiyór dua goijjé. Yí hotá buzí faron né? Óde ya Rosulullah, kiyór dua gorí faron né? Añí gotá hatiya, hatiya, merijje bála manúic. Merijje? Bála manúic. Ere bála manúic hísabe merijje ki? Ratiya sopnor mazé dekí de, Allar zate pake háñsoror moidan kaim goijjé. Sopnot dekí de Allar kiyór mat kaim goijjé? Háñsoror moidan. Na, na, baba. Háñsoror mat kaim. Ó Allah, háñsoror mat kaimor obosta hoiye. Kurane Kerimor mazé Allah formaiyé, "Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughnihi." Ete kiyar kiyar no gore bole sommaji. Allah, háñsoror moidan mazé añí zettót mazé ikká zai, ikká zai, bafor deke, mar deke, engori duk gori soda gori fakin de baf, engori duk gori jonmo diye de, añí gele de ma, forikká lo Allah, añí beci oban dila, ikká zai, ikká zai, bafor duai zai, ikká zai, ikká zai, mar duai zai, hono zagar mazé mar lo Allah, bafor lo Allah, ó Allah, ar bafor ate mare, ke hoilo kintu gutti, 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 gutti. Ikká ikká gutti gutti, jahannamor házor mazé de, ki bole, Allah. Hana hotte. Are baba, ki bole, hotte, hotte, aite guri dekhe de. To, engori táite táite, akhiri mazé dekí de, ar ma, jahannamor házor mazé de, ki bole, gotgora, hoi mikke, hoi mikke. Nauzubillah min zalik. Ó Allah, mare mikká mare Allah, duniyar mazé hoto beci ebadot goijjé de mare, abbul fera ebadot goijjé de mare, duniyar mazé bála ham gorí dile amar to hono nai de. Ekdom bála ham goronor fore, aijja to amar jahannamot ki hal bála goron hoga. Hattú uggwá goijjé. Mane, Hozorot ji, Paigambar hádis uggwá de no fúnne, "Al-bakhilu aduwwullah walau kana abida." Bokil manúic Allar ducmon, ite fori de. Ite abesta gori Allar ducmon, bokil Allar ducmon, Allar ducmon, bokil Allar ducmon, mone gori de. Allar nobi hádis córifot formaiyé de, Allar zate pake dan diye de, to hono sompotti hoite abar diye. Allar rastar maze añí hono ekta dan zahir no gori di Allah. Allah hoite de, "Tui hono adi nambe, tui ar diya, tui ar hoite asor no mani, ar diya mal doulot, ar rastar maze nobi ar ho, engori bohi roi gele tui hoi, ar Allah, Allah naraz óiye, ar jahannamot diye da." Maiyafuar hátot mazé bóle diya tuáñr diya nizam diti faro. Jahannamor bútore doriyar goribar dekto na. Ó doriyar gorir moto uñor bóle gulum dei nokkol aiya. Maiyafua bóle engori át diye bóle jinis jinis na háile on bóle gat tole goli zagói. Ibar gat nise goli zagói, ibar uore táke. Hotá buzón na hotá re? Onor bútore diye zagói, mitir mati duri zagói. Ziye buzá goittó na, jahannamor endilla ain dile ki, endilla dahái dahái gorí icca giyé go. Hoito ki Allah en kene lo Allah, Allah silsila to kore lo, ze hamore ham buli lo buzi, ze jinis nai Allah ta kam buli lo buzi. Allah, zibonor maze diyan ni manúcre dilam de asé. Ar zibonor maze górot tákile komai Allah. Abar zibonor maze góror mukor maze faní diyé, faní tákile góror maze. Amate górot tákile komai Allah, ar hoto bu orot to ka samne ka orot tukura tákile Allah. Ka góror mukor diyé, tákile faní aiyé, orot poriskar nikka orot. Ekta nikka orot tukura dilam diya nai, dam beci buli no buzi. Ar uggwá manúic cíkka tán baiccé na, ze murad giyé hora háiye, Mane bóle dahái dile, sórof, sórof dile bóle. Mane ki kiyá bóle na, are kana dile sórof, sórof dona, hana kar dibolla, hana dibolla. Ekku dile kar sórof, sórof dilam. Allah Rabbul Alamin e hoó de bóle, Ina baba, ina baba, jinis diben diye, jahannamor hoda ar kendu bari, jahannamor tara bari likha, to oi jabe, añí onek to tara oi jabe. Ó Allah. Zira hoto amar ekku hore, amar ekku dui tara khe na mara si, khe mo kota si mone, hota bujhe mone na hoda. Aijja indira azab oba, tola hondilla muhabbot ar songsar beci lage, zindigi beci lage. Ar ami tor baf de baba na mora, baba na mora ami bole. Tor baf de to abar tor baba, góror maze asé asé na, nai ro, sabar maze muhte bole, dada, ami hát tuli, muhte bole, hát tuli, hát tuli, hobe, hobe, age, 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 tiya muhte bole, jahanor obosta hobe, muhte bole, ai diyo. Zagir muattú dua aitto, aiyóre zagir dua aitto, bacca ne kina hoiche de, añár tuli beraiyó, hé, logo cúdu añár tuli beraiyó, añí tor babore bate jela dilam, motor cycle añár tuli beraiyó, tuli ki bera? Hé, ar manúic nai de. Hé, logo tor babore bate jela, bate jela didi, tor babore tui de dur goitte na, si de dur añí goitte ditam, didi goitte na, goitte, tor babore utak goitam, oka ditam. Allah Rabbul Alamin e Allah na hoiye, tor baf de to hoiye na hoiye, ar to hoiye Habib, amala kana ba ka. Só hoiye na hoiye bondú, ita bala fark ko buji. Allah to abar to ni de pare, tor baf jonnote giye na hoiye, ni ar to hoiye na ni. Accha, ni to. Abar ni maiya bole, ni kina fark ko asuri. Bitte, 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 bitte bole, hore, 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 na, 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 Maiya hono hoiye ba? Mane hé taate, hata hata asmanot tara uçí gelam, baba ke bole jokkol dila, jokkol dila, baba, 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 eke, already dekí de, añár babe, e hono jokkol na hotte, jano nani, mudut to ar mera, mudut no resa ba. Ekbar hoile ki hoiye de, 50,000 bosór hoiye no hoiye. Kengori gole gole manúic ókkol bura bura manúic mane hába. Hé mane to tui. Tar babore hoiye baba ki? Engori mane mane hába de. Allah re nana bolani, o de bol mani. Ammu gore engori jol de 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 de. Mot nai de no mori, jahannam ot gile moribo na? Mot óile mari félai, oi. Ammo lok gori de na. E, tar ma bohil. Allah jane ba ke bohil, haram gori, bohil ayo. Hóbordar. Ó ma re, bacca e sokto gori giye go. Ene ar ma, Hindu ar dekí. Aijja ekbar sani hono, ki loi yar hono, duk gori ani yar hono. Ekka ani gori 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 gori. Ta mone hocche sai sai bole maya gori. Untu gori gori, Hindu gori gori. Hotá buzón na, Hindu gori apna mone buzón to. Hotá aijja dike hoi gori. Abar zaiyóre mare mane bole fire dila. Mare dibar bade bade, maiya háiye naki no hái bole mani, engori dibar bade bade, Allah kuduroti hotor tutar gai diya bole, ó maiya uwa, zebani uwa, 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 mare mani, bohut Allah jahannamor uwa, amri di, ebani ayat jahannamor kene di, ze age aino, tar atiya muri rogo, yau muri rogo, gote ayo. Hé, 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 dak maijje na, hé, hé, tham boli giyé. To, Paigambar sallallahu alaihi wasallam, añí nize, añí nize, porikká hotá nize, nize nomaz nobi sallallahu alaihi wasallam, duk gori re, buddhi bhagi re, ma boli re, duk gori re, Allah re, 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 na re, hore ki hore, iye na, hore, hore, iye. Ei amar hotá ami ki hotá kam gori re, iye amar dara, ar hotá Allah, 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 baba Allah, izzot tomar dara asi, izzot tomar si, Ar Imamul Ambiya, ar zodi dua gore de, Allah dorbar maze, abar maze hatta Allah gom gori dite pare, Allah na, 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 Kader hafiz Rabbani wa Kamal, anta Rabbi, anta hasbi zul jalal. Wa ma lahu min nazir. وهي على كل شيء قدير. Allah de kiyá na bole, ze Rabbul Alamin, tui ze Rabbul Alamin, asman banaiye, zomin banaiye, ahar banaiye, are banaiye, zogot banaiye, zogot banaiye. Há? Dikte, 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 há? Há. Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah dorbarot dua gorí dua gorí. Maiya gorí hók dikte hók dikte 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 Rabbul Alamin maiya gorí hók taala agor moto taala gorí diye na. Hé, uggwá dua goijjé, uggwá dua goijjé, ar ekta bála. Hotá buzá zar né no zar? Tóile sahaba ókkole hondilla fara, bohúle goron hondilla fara, e hotá yián hottú buzá zaicce né? Na matuwa? Huzur, thík asé, agami bosór incállah sai, añára to age hoi no fari. Incállah, samne to saile indi. Samne to hoddé hayat horon, Abu Bakr hotá batra nai to, eri diye hodin bade molla diya. Sai to age no dikhe. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. Añára baf, baf, dada, dadi, attiyo swajon koboror maze giyé de, kintu koboror maze to gat mare mare protidin to andor buzare aze malema. To andor buzare aze malema. To zara alema. Ó bou, ei, ke sai diye diya? Endilla hobor mari diya aise. Ibu de sai diye ni, are kala hobor hobor mari diye de. Tui dare sune diya. Ita hobor tak mara hote. Illa bila mama mori giyé de, Allah. Hobor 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 tu sune diya. Attiyo swajon mori giyé de, zamai mori giyé, bou sune diya. Bou mori giyé, zamai sune diya. Bái mori giyé, arekzon sune diya. Allah azza wa jalla sahajjo gore diya. Allah azza wa jalla Ken bái, inshallah. Ei hisabe ei amar Allar maze aijja dua goijjum de, ekdin amar ei mosjidor maze sahabaye keram ókkole yad gore, hoto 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 hoto, kali kali Fir'aun ore hoto manúc, ucca ucca, toluwar gán bole galar maze latkaiya, berar zone bidec zone bazi giye, ei ucca ucca, jai baire ucca jai, ei amar zone tara cehara dekte moto ekdin haiye, iman tamai khali mari besi dukko dukko. Hotát kori nizor górot bani giye, Pegambor uttún meran gora sinne rattar maze bor huro haga haga. Tar tini mene mene jabir gotte sek gori jate, ne mane baka laga, poriskar ruh maze, hono boro ruh maze, ne mane laga. Ze Pegambor endare, bina maze hote ya mane, riwa bune uku sabri. يا من اختار السبيل على السير، يا من لم ينم الليل كله من خوف عذاب رب السير. Allah, Pegambor sallallahu alaihi wasallam guri gotte baire, bera bera na, haba bera hore guri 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 mare, ida konnai, jere guri Allah hote, ar Nabi alaihi salam guri guri, ei edase ektarari guri na, ektiyari guri, nizor age durbol gore, hoto guri guri, loiye de sari hari motro hawar asa, hari, hata bhitore, bohut hoi, jawar hari. Durbol sari hari moto guri. Sob somoi roza aile, jehóna din cúru azan óito. Azan, bela logi azan, azan, bela logi azan di, azan di moto mujre sare jabo to, mano jabo, hoi, sitte, sitte, jabo, jabo, dua, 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 hata buli aile hobe na. Allah azza wa jalla dan ka hote, يا أيها الناس اتقوا ربكم. Ó manúc, ze Robe tuáñra malik, ibare ekkán dabai dile, abul dile, hata buli aile hobe na. Hé, tara tari hotá buli aile hobe na. Tara tari buli aile hobe na. Ar cúna cúna zani bokta bokta buli aile hobe na. Ar dóngare aca bokta buli aile hobe na. Ar dóngare hor dagi buli aile hobe na. Aite, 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 hor dagi buli aile hobe na. Ar moida tare buli aile hobe na. Samne mani tare buli aile hobe na. Boro boro tare buli aile hobe na. Pegambore kúci buli aile hobe na. Anjali buli aile hobe na. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سن سنة حسنة في الإسلام فله أجرها وأجر من عمل بها من بعدهم من غير أن ينقص من أجورهم شيء. Fordar mazé Nobi sallallahu alaihi wasallam bekkún age aní deháiye, tar dahá dahá edún loi diye, ítare Allah zahir óiye, poroborti zedún manúic óiye tar moidde, ítara bekkúnore fordar moidde suwab, edún suwab, Allah zahir óiye, ítara bóle bekkúnore edún suwab dan gorí. Hátam bóle kene hoó, te ítara mata óiye, ítara ek zahanattú tinno fua bar óiye, abar saba óiye, ítara bóle kene na. Te somoi bóle, ere hoó sorkar ekka pabondi zane, somoi óla, abar óiye, ere hoó diba, abar óiye, abar óiye, diba. Te ehón inshallah, añára e hoto nombor pabondi, zahir gorí ale, zahir gorí ale, nomuna gorí ale, motor gorí ale, hoto nombor pabondi, sai, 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 inshallah. Tar hotá. Ó,